Što izvodiš ti? Pa nije vrag da sam nešto krivo napravio. Samo sam rekao dobro jutro. Ne pravi se blesav. Što si razgovarao sa Šimunom? A to tebe zanima. Edo, nisam raspoložena za tvoje glupe fore. Da, vidim da si razjerena cijela. Odgovori na pitanje. A dobro, inzistiraš? Ne znam, nisam siguran da ti smijem o tome govoriti. Lijepo ti kažem, odgovori na pitanje. Rekao sam Šimunu ono što osjećam za tebe. Molim? Pa ne vjerujem da je to neki problem. Vas dvoje ste pred rastavom, tako da za nas više nema zapreka. Što si mu rekao? Rekao sam mu da te volim.